Peb kwv tij Hmoob ua cas yuav txom nyem li no? Peb tug me nyuam zoo li no, txawm yog tsis zoo tes zoo taw los yeej muaj txoj kev ntshaw thiab tseem yuav mus ua tub sab tub nyiag ua rau luag tsoom zeej saib tsis taus thiab yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li na tsoom phooj ywg. Siab kawg li os, zej zog txhua leej txhua tus hais tias lawv tsis hais no na, tab sis lawv yeej hais kawg no, lawv yeej chim chim siab, lawv yeej hais npaum li no. Lawv muab ntaus heev, tab sis kuv hnov lawv muab ntaus ntaus ces kuv thiaj li tuaj na, kuv thiaj tuaj. Kuv yeej xav kom lawv muab tso na, lawv muab tso rau qhov tias tsis yog ib tug neeg zoo tes zoo taw es yuav khwv tau noj tau haus. Nws yeej tsis zoo tes zoo taw nws thiaj ntshaw na, nws thiaj ntshaw, nws thiaj thawj ua li ntawd. Tab sis mas yog yus pais ua ib zaug, yus niam yus txiv them nyiaj tag lawm ces yus yuav qhov ntawd xwb, yus txhob mus ua dua na, ntawm nej na. Pog nkawd twb poob nyiaj ob peb zaug rau koj lawm ces koj thov lawm pauv tiag tiag na. Koj lav tias koj pauv npaum no neeg hnov tso, koj tsis lav mas kuv tsis tso koj, kuv tsis tso koj li ntag. Khi ces peb tsis tuaj saib, peb tsis tuaj hais no. Peb txhua leej txhua tus yeej hlub koj kawg na. Peb tsis yog zaum no xyoo tso koj es koj zoo los no ces koj tseem mus nyiag xyoo nkawd li thiab. Koj tuag ntag os. Lwm hnub koj muaj mov muaj nkeeg, koj ntshaw dab tsi los muaj peb sawv daws coob coob na. Koj tias kuv ntshaw qhov no no los. Koj niam nkawd tsis khi os, lwm zaus mas koj tseem muab dua mas kuv tsis pab tso li ntag na. Kuv twb hais tias kom koj tsis txhob ua li ntawd, kom koj niam nkawd yuav ib tug nyab rau koj, tsam lwm hnub es tsis muaj koj niam nkawd los es koj txom nyem no ne, peb sawv daws yeej paub li ntawd os. Koj cia li pe kuv, pe koj niam thiab koj txiv nkawd. Muab ces lwm zaus koj niam nkawd khi. Koj puas pe? Koj kav tsij pe peb ntag no. Thov na, thov lav tiag tiag. Muab ntaus sab kawg li na ib tsoom phooj ywg. Nej sawv daws nrog kuv tiv tas zaj video no hais tias ntxim hlub npaum li cas no na. Yus twb tsis zoo tes zoo taw txhob pais muab, kuv tau xya koj, koj puas yog kuv xya, koj puas nco qab? Pe lawm, lav tiag tiag na, lav tiag tiag. Pe koj txiv, hais ib lo lus, hais ib lo lav tias lwm zaus kuv pauv tiag tiag li, kuv pauv tiag tiag, lwm zaus kuv tsis ua ib zaug lawm. Hnub no yog hnub koj los pe peb txhua leej txhua tus los na. Koj pauv pauv tiag tiag na, ntawm nej na, koj pauv tiag tiag, lwm zaus yog koj ntshaw, koj tuaj nug hais tias peb kuv ntshaw, nej puas muaj me, nej puas muaj me mloog nkauj, peb yeej muab tau rau koj na. Zoo siab heev lawm na, peb xav tias kuv pauv. Qhov no tsis yog peb ua video na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tiag tiag li no. Qhov no tsis yog peb ua si na. Ib zaug ib yam xwb na. Twb yog yus muab los muab dag ces nim yog khaws. Nim yog phooj ywg muab, nim yog hluas nkauj muab. Yog tiag tiag na, tsis yog peb ua nam ua xab nyiaj tau los tej ua tej no muab coj pov tseg tas. Kuv twb hais koj hais tias yus niam yus txiv txom txom nyem tsis muaj nyiaj, yus nyob yus tej yam yuav tau li cas yus yuav li ntawd no ne. Tej lus kuv hais zoo kag koj nws qhov qau qhov twg no. Tseem muab dua ces koj niam nkawd coj koj pais tim koob ces lawv muab koj xauv coj pais kaw vem cai lawv na. Kuv hais koj hais tias yog koj tsis muaj me mloog nkauj, koj tuaj nug peb, koj tuaj nug tias kuv xav mloog nkauj nej puas muaj me no na. Rov qab nyiag ces muaj peb cov no hnov npaum no lawm, koj twb lav koj twb pe peb tas lawm, koj rov qab nyiag thiab kuv hais Xyooj yog tus tso lawm, yog no kuv hais Xyooj tuaj muab koj khi, ces wb ua niam ua txiv mas thiab Xyooj peb mas xa koj mus tim koob ces koob mas muab koj thauj mus pem ub, koj puas hnov? Hnov. Nkawd tso koj lawm ces pauv tiag tiag na. Pauv tiag tiag. Txij hnub no saud yog tias koj tseem nyiag thiab koj lav li cas? Tiag tiag li na, tiag tiag li os. Koj koj tsis yog me nyuam yaus na. Thiab koj luaj li ko lawm na. Koj tsis txhob hais rau koj niam nkawd tias koj yuav muab nkawd tua no na, yog koj hais li ntawd ces nkawd Hnub no yog lub xyoo 2020 lub 7 hli vas thib 13 os, lub 7 hli ntuj na. Peb tsuas yog lam muab nws ua li no kom nws pauv xwb, qhov no tsis yog tias cov nab thib lawv leej twg yom, yog peb cov neeg peb, peb tug txiv ntxawm xwb, nws niam thiab nws txiv muab nws ua li no kom nws lav es nws pauv xwb na. Txaus hlub heev li os. Hais thaum twg mas tseem dhia dheev yuav muab yus ntaus xwb. Txaus hlub heev li na. Peb hais hais nws ces nws kuj lav lav, nws kuj pe pe peb txhua leej txhua tus tias nws tsis ua li ntawd lawm no. Peb txhua leej txhua tus nyob saum YouTube no, yog nej pom kuv zaj video no no ces nej pab tiv tam thiab na. Qhov no tsis yog peb ua movie na, tsis yog peb ua movie, peb ua tiag tiag li na. Nyob zoo os, peb sib ntsib no xwb, peb mam sib ntsib dua na.